Assalomu alaykum aziz do'stlar. Endi biz proyektimizga keldik. Buni terezemini jag'i terezemizni usundan adreslerini to'liq qilib aytib yubir. Ertang avtobusdan salib yuboramiz. Sonra ertang granitsadagi odamlarga ko'rsatamiz deb edi. Sonra adreslerini to'liq qilib aytib ketdi deb edi. Biz hozir mana qiynalgan shaharlarga qiynalgan shaharlarga mana aga menen apa balasi ishiyuni shu joyda salib berib atirib edik. Sunun mine terezesi neke sunun terezesini Kazakistan'dagı ballar su özleri na bizlerden dep özleri jasap berip jiberip edi. Su jerge hazır apa aga bäri işte oturup da aynalarını salımız kütüp oturmız. Eğer bizde granitsadan körüp oturgan nele bolsa bul Pristin'degi Kojeli Pristin kanday neşinşi jay neşinşi köşe aga Поселка Бодник. Толкын 40. Толкын ба? Толкын көше 40. Толкын көшесі 40-шы жай бұл. Ішіне көрсетейік қане берген. Міне ағалар мен апалар қазір асығып отырды. Тезірек біз айналарын салып алсақ, міне мен ұжындылығы қойып тастағанда. Мен ішке кіріп жатайын деп тұрдым. Міне айналарын, есіктерін салсақ, мына границада ала көрінбей қалған шығар аз, е? Мына жақтан көрсетіп жүр. Бір айна, екі айна. 3 айна, 4 айна, 5 айнамыз Ақтаудан келатырып еді. Өткізіп жіберіңізді сіздерден ілтимас етеміз, әзіздер. Әзіздер несі границадағылар. Неғылат уже түсістіріп отырмын, мен келмегеннен кейін уже бұл келмей қалды ғой, азы кіргізе берейік деп отқан шығарсыз. Қолым келмей қалды бүгін. Құлас. Күнім ұшып кетті ғой. Мына іші салқын шығар иә? Салқын да. Мен сквозняк болот, анан мына саң бороп. Сол мына нормальный үйі бар екен ғой деп границадағыларым дұрыс түсінбей қалуы мүмкін. Бұны алдыңғы үйін қолымнан келгенше экранға қойып өтемін. Бірақ бұл алдыңғы үй деген вообще страшный еді. Құлайтын аварийный ахуалда тұрып еді бұл үй. Кешегі жауында құлайтын несі де бар еді. Соны біз бұзып халқымыздың қоллаулы қоллау арқасында сұйып бітті міне. Тағы нормаль үй көтеріліп тұрды ғой. Ояқтан келатырған кем тәмеленге қандай кем тәмеленге деуіміз мүмкін. Сол міне ағамызды ағамыз, апамыз мұғалім болған мына баласы. Так, мына жақтан да көрсетейік қана. Мына қожайыны кіріскен деп тұрамыз. Аты жөнім Елубай Оразбай. Кенженің аты Себілаева Гүлшара. Мына Қожайлыдан өткеннен кейін Әмудәрі Нөкіске бара жатқан жолда Пристин поселкі Әмудәрінің бойында жолдың бойында тұрамыз. Үлкен жолдың бойында жібек жол. Соны дұрыстап түсіндіріп айтпасақ ана автобусқа салып не қылып жатқан екен де ертең автобустан сұраған кезде осы видеоны монтажланбаған маған таста деді да. Бұны монтажлап видеоға тастаймыз. Бұл не емес. Сол егер біздің видеоны көріп отырған болсаңыз границадағы аға соны өткізіп жіберіңізді ілтимас етеміз. Қаншадан бері, бір айдан бері күтіп отырмыз, істелінгеніне көп уақыт болды. Біз сол жәрдем берейік деп едік сол ағаға, біздің мұғаліміміз еді. Соған біз айна беріп отырып едік. Сол неше жыл алдын сол президентте тұрып көшіп кетіп едік деп айтып еді ол бала. Сонан кейін айнаны салып беріп еді. Сол границада іркіліп отырды. Егер ілтимас мені көрген болсаңыз, өткізіп жіберіңізді сұраймыз. Біз сол айнасына есігін күтіп отырмыз әзір. Әмудәрі бойында ілтимас қылып қаламыз, ілтимас қылып қаламыз, сіздерден соны өткізіп жіберіңізді ілтимас қыламыз. Тек қана біз соған қарап отырмыз. Сол айналарын салсақ, сыбау жұмыстарынан бастаймыз, атқа жұмыстарынан бастаймыз. Пауза қой жібер. Достар, бүгін күніміз ауыр өтті, даже жұмысыма да бара алмадым. Талғаттың финал тойына бардық, жай тойына. Бізге де сондай жай тойды нәсіп етсін. Кішігірім прямой эфир қылдық, связам жоқ екен. Сондықтан енді көпшілік ықылас пенділеріміз Азик саған да осындай финалға нәсіп етсін деп жатыр. Иншалла ол да нәсіп етер, Құдай қаласа. Әзіздер, сол көріп тұрғаныңыздай біз проектімізден және көрініс қылғанымыз айтып өткенімдей осы финал біз бүгін полный түсірдік. Не болды, не қойды, кімдер келді, блогерлердің бәрі келді.
Şimbay'da, Şimbay, Karakalpakistan'ın bes kalası bolgan, bes kalasının biri bolgan Şimbay el atında ülken toy boldu. Talgat inimizdin final toy boldu solda. Biz kaldırmay video kıldık. Ol videonu mina Miten kızı kanalına hazır загрузка істеп отырды. Соған өтіп көрсеңіздер болады. Оны экранда қазір мен Мекен қызы деп танымағандар болса, соны қоямын. Егер кейін біз чатта премьера қылғанымызды чатта сілтемесінде тастап қоямыз. Яғни айтқанда сілтемесін тастаймыз. Сол сілтемесінен басып кіріп сол видеолар тамашаласаңыз болады. Бізге де комментарийіңізді жазып қалдырыңыз. Sizge de sunday final toylar misalga yani etende jay toylar karal koşu etende jay toylar sizge de nasip etsin deyip yazıp kaldırsanız bizde ülken ne kalar edik kuanışlı olup sizge ülken ülken rahmetlerimizle etkiler edik sizde konuk tırganda yine bizde de uca eskilerimiz yerden aptuzdan salıcı verecek onu jahağı videonun basına da koyu ettik azizler iltimas etkilerimizden gördünüz. Комментарияны бір жақсылап бір жазып жіберейік, өткізіп жіберің, өткізіп жіберің деп жазып жіберің. Ілтимас біздің айнамыз өтсін. Ертең бейнеуден автобусқа саламан деді багажына. Оны границадан тексергендерге біз отдельный видеосын тастадық. Монтаж қылынбаған видеосын тастадық. Монтаж қылынған видеосы. Бұны да көріп қалар границадан біреулері. Соның үшін камераға экран бармағын тиіп отырды. Соның үшін әзіздер комментарияға чөткі қылып жазып жіберейік. Есікті, айналарды өткізіп жіберің деп жазып жіберейік әзіздер. Неге? Мына баласы неше күннен бері миімді жеп, миімді ғыр қылып жіберді, расын айтайын. Терезе айна өтсін ба? Границадағыларға айтын. Өтсін. Өткізіп жіберің деп айтып жібер онда. Границадағы ағаларымыз сол біздің Қазақстаннан берген айнамызды өткізіп жіберің деп ілтимас деп айтып жіберді. Границадан өткізіп жіберің ілтимас деп айтып жіберді. Келсеңі өткізбе. Границадан өткізіп жіберің айтын. Границадан өткізіп жіберің ілтимас деп. Айта бер. Ешкім тыңба айт. Границадан өткізіп жіберді. Әзір көріп тұрғаныңыздай қысынып отырды әзір. Бүгін қатты күн ыссы болды, ыссы болған себепті ішке көшірген. Іші шамалы болса да салқындау. Бүгінгі градус неше градус болғанын білмедім, аз оны да Google-дан қарап оны қойып өтеміз. Бүгін қатты ыссы болды біздер. Сонда да біз финал тойларымызға бардық. Кел, бірге сен, саған келді өтіре. Саған енді сені біздің көрермелерімізге не алмасақ болмайды. Кеше неше дейін санадық? 140-қа дейін санадық па? 141. 141 Бұныңа адам үйрене өтсен ба, қосыпым үйрене өтсен, е? Өзі бала деген дейма жақсы көрмен, негіз. Тек, бұл емес. Кішкентай балалардың бәрін жақсы көрмен. Так, әзіздер, мынандай. Мехваның бір кетіп жіберейік. Бауырсақ пісіп атсыз, папа? Бәрін азап көшіп, үй болып қапты ғой. Ана жақта күн күйіп кетеді деп бәрін әкеліп алды сол. Күйдеп қояды. Осылар не үй болып қапты. Неғаны тоқыларына тартып жіберу керек екен бері қарай, иә? Жалғап ана. Ана алдындағы тоқты жалғап кеткен балаға айту керек екен. Бір келіп кетеді деп. Маратқа ма? Яқ, яқ, Маратқа емес. Құран оқым. Құран оқым па? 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 Құран о
Nereden to kepçilerin ben tazlandı. Sinir. Ne tekslerin sinir? Ne tekslerin? Dostlar ne korkun istiyor? Tip tekst. Tüm tanı. Nereden kötürün kürüyor gereken? Assalamu aleyküm. Nereden kötürün kürüyor gereken ben abi? Ne bana kepçilerin atıyızı da hoş et bu anı. Kepçit bir diyor. Pon ağaca. Çıktır. Dostlar mine şam vakti oldu. Kün batayın deyip tuttu. Şam vaktini okuvalımız gerek hazır. Nereden namaz okuvalaman hazır. Vakti projektimiz gerek geldik. Projekti kimisi yapıp köylümüz tınçımaydı. Yıkılı almayın üstünü ben. Sol. İnşallah yeteneğimiz kirliydi. Aynalarımız yeten abitti tiye cibesi her günü elbette kirliydi aslında. Jaks niyet kılığımız ayamay komentari yani jakslap tutuyoruz. Like'lerde ayamayı basıp biz gedigin jılda sözünüzde bir tane yazsan. Yok. İzbiske ne alsam mı? Evet. İzbiske ya o ağaç kötüydü. Ağaç kötüydü. Bu da kalitse şiperle basak, işkan devre ne yapmaydı, ağaç bay. Şiperle misli basak. Azizler bizde uzun proyektimiz yerden bir iki günden ustalar keledi. Sıva ucumuzun basaydı. Bizge hagımız yok. Ya mesela aslında salatın lagımız yok. Ya mesela kumumuz yok, kumusam azgıntıya kaldı ya. Şeyhüm az. Şeyhüm az. Ustalarının kol aksı dediğim de. Ağabır paddeşke bir jübürü gerek oldu azizler. Sosun bağırıp durup, sıvap olsak, yine şipirine ötemiz de. Kılap son oyuzda ülken küş bulayın deyip durup, yeten aynalar kese, sıvap ne olmasak, birinci şipirine gerek ne gizinde. Birinci şipir kağasın. Şipirlamaydı bu, bazı. Bizi sıvap kısasak yeten jağın kuyup kese, bana da ötüp kese paydası bulmaya kalır. Şip kedin? Evet. Şip kedin o. Şip yoğun sani azıqında şip yoğun var. Ol tak, bana aldım beni kaptalına getirdi. Ya mesela kaptalının özüne getirme ol. Belgisiz kütte yak kaptırdı. Bizge iki, ya mesela iki zilmeye bir kamaz mı aldıramız var? Sonda yoktu kamazının özü. Keminde bilmeyim ben de. 500 başar. Zeyn ne zey? Zeylin öz, minege kelebinin öz ansat bu atkan yok. Zeylin öz 200 bin mene kep tüptü. Zeylin özü. Bu, Kojeli, Kojeli de Kojeli Pristin. Nüksi boğanda ansat o arzan. Arzan geledi, bir akka kumbat. Plus karitalarımızı aldırdım. Hey, bunun için ne alan kap olga ne? Kişi ana tübeli kap koydu. Sürüp koyuyoruz da bunu. Sürüp arlastırıp, yığılıp, üçüne koyup. Tübesim daha önce lazım da yukarı yere koyuyor da o sebebi üzerinde görüyoruz. Şimdi sizler, главный, bizge поддержка керек. Şimdi plastiklerimiz aşağı tüsbeye kaldı. Nol bok kaldı. Nandı bir yok. Nol. Bir kardeşken tutuyoruz.
қолдан келген шәрге қуамыз. Мен қазір мен шам болды, қайтам керек. Қайта аламын қазір мен маршрутқа шығып қайта аламын. Не көгілдікке алмайсың азаматтығы? Жоқ. Ақша көгіл. Кредитке? А. Оны кім төлейді? Қадым мына үйге істетуге ме? А. Кредитке алдың ба? Кредит деген ол пәлен байымның жан несі болады ғой. Проценті болады. Мысалға 30 миллион кредит алсаң, оны 40 миллион қылып қайтарасаң, 10 миллион қосып. Мысалы ғой болады ғой. 40 миллион қылып қайтарасаң, 30 миллион, 10 миллион қосып бер. Қарым қой. Қаштан қайтарасаң оны, кемен қайықта жұмыс істейді. Жұмыс бар ма тайын жұмыс? Сесен бе? Ия. Стоп, стоп берсем бе, алып берем. 30 миллион алып беремен, 40 миллион қылып төлейсің. Ия, сәлем. Соғна енді. Сонышы қолына халқымыздан ұтымас қыламыз. Азымас болса да қол ұшқын болымыз берсек. Дым мүл болып қалды қазір, басына кәйіп қолыма. Жәрден болмай қалды, неге дұр? Ақша түспей қалды. Қазір 3 күн болды ма, 3 күннен бері еш пластикте ақша түскен жоқ, пластикте мөл болады. Үйлерінен басып алды, айналарын кесе, кеше тоқларына жеткен қан және тағы провода келдік. Сонда нелеріне келдік. Күчәтілер ма, не есі солай, қаропқа келдік, ұлас. Бар ақшамыз соған кетті. Керек емес ана бір бұпырана келдік домалақ. Оны пока неге керек емес еді, әнерден деп тоқ шығарды керетін жатады ғой. Бұлпыра негіз керек емес еді, бірақ пайдасы жоқ емес. Бұл құрылыста барлық зат керек болады, бәрі бұлпыра да керек болады ертең. Бір затқа пайдаланамыз. Так ана қасан істейсің азаматтығы? Қасына таси іліп қою тоққа. Мына тоқты ма? А тоқтан өзінің несіне рұқсат алып мінеге қою керек та оны, не содан кейін ананы былай қарай көшіріп, кешегідей мына жаққа көшіріп берді ғой бір майдында. Сондай көшіп мына жаққа қағып алсақ, кімі істейді? Кеше ғана қақтеткен бала бар ғой, соны шақыру керек бұл тіпті. Кеше қағып кеткен бала бар ма? Басқа адам не шақыру? Басқа адам шақырсам болады ғой, проблемасы емес. Басқа адам шақыруға үлгереміз жоқ қой. Басқа адам сәт емес. Мынаны суы суыр боламыз да. Ішегенге қопар шу шу. Ішеген қопар боламыз, мынаның тоғына неге мынаны қағамыз. Ол қатып тұрып отыр. Мынаны қиып тастау. Одан керек, азат керек, өзінің ана несі керек. Соны тартып тұрып мына жаққа қояды. Мына қайқы қояды, шепін іше кіргізеді азаматтығы. О, мына мешітке қағатын шығар. Қайсыны? Қанси. Қай шипір? Шипін етін қағады, ішіне кіргізеді, кіргізбейді. Қанси. Тоқ, татан. Тоқты ма? Ауа. Зон темі ол. Шаға қойды. Үйдің ішіне ме? Үйдің ішіне өткізеді ғой, мінеге қағады. Қағып болған жерде коробка жұмыс барады ғой, сол коробка өткізеді. Тоққа жалғайды, болды. Олар өзінің адамы келмесе линияны біз қозғай алмаймыз да. Ол ішкі нелерін істей береміз, ол еш проблема емес. Мынау главный линиясын өздері істемесе бізді қозғасаға ма, іш тарап салып жіберді. Біздердің өзінің территориясы бар бұлардың, электриклердің. Соған бекітілген адам келеді, алдында қозғап кеткен адам бар ғой, соны әкелесең, соны әкеліп тана суыр болады да. Бірақ қағады, сол суыр қағудың өзіне де соның өзінің адамы болу керек. Болмаса ана қопарсам, мен алдыма аштырып салады. Полтақтай не? Полтақтай. Полтақтай ем керек, полтақтай ем жетпейді. Жетпейді. Жайып тұрмыз полтақтай. Жайып көп деп бастасаң жоқ, сетпей қалады.
Контакта ям жоқ, ям ана коридорға да жетпейді. Жетпейді. Ой, киімнің бәрі алдында екен ғой енді. Қай отырайық бір, не қызып жүрек? Адамдарға жүрсін. Со, халқымыздан күлтімас етеміз. Енді біздегі полтақтай керек, полтақтай. Тым қатты қиын екен расы, не? Қатты қиын екен. Күлтімас етіп атырмыз. Полтақтайлар керек, үшіне шипір керек, сұбау керек, сұбауға қол ақысын беру керек. Және не зат еді? Ертең есіктерін өздеріміз саламыз дедік қой, есігінің арасында. Оны краскілеу керек, кейіннен малярка тарту керек. Көп жұмыс бар екен. Есік не? Бойы қой, пон. Есік ағаш есік қой, тайым. Фасиски есік. Ағаш кәдімгі картон емес, ағаш есік. Құдақан есік олам келі. Құлағы бай, құлақ. Үршкілер бәрі бар деді, үршкілерін әкеп қойып түсінген жағын үршкілер. Үршкілер бұлайынша келгенше қашша. Сосын... Есқаңы не? Темір есік. Темір есікті... Мұқтараға заказ беріп қойып түсінеді кеше баласы. Неге? Неге жеді? Есік әймі... Құсанбайға. 90 байға заказ беріп қойған. Құда қалесе оның есігіне мәкілет. Басқа не заты? Айт. Шетек не? Шетек. Шетек. О, шетекті асында ағаш керек айтташ бізе де, жүр. Үлкен ағаш керек. Атын бітті. Осылар бізді көріп атқан бұлтаңыз. Көріп атқан бұлтаңыз. Қазір мінердік шертегімізге. Шертегімізге не керек? Үш ағаш керек еді, ә? Үш ағаш. Қандай ағаш еді? Қаландай, ә? Қандай? Әні. Тастама. Күрігілік керек, үш күрігілік керек. Кенен, жағы, немізе де қадалар керек, ә? Қадалар керек, сабанымыз бар. Қамыс керек. Кешек, мақсет деді. Мақсет жора бір кеше қамыс керек, кен Бір қамыс, екі қамыс, үш, төрт қамыс, бес, алты қамыс, жеті қамыс болса жететкен мақсат жүрі, жеті қамыс бері берсен, ұлтымас. Кенен, өзі де, планы, үш ағаш керек, жаңа неден, мынау, екі әрім метрімі, үш метрлік болса да болады екен, үш метрліктен үш ағаш, бір, екі, Үш. Үште 10 дейік, үште 20 амасында, үште 20, үште 50 болса да, үші ярымлықтан, үші ағаш болса, үші бізде мұнан үстіне басып, кене қамысларымыз тастап, қосып, сұбап жібереміз да, сонда соңыма қосып, шифырланып кетеді. Етін тұрғызу керек еді оны. Тобы қашан тесесің, батар. Етін тесеміз тұрға. Мына егін стойкін қоямыз, сөйтіп ана қапталдарына құямыз да ертеңі. Сөйтіп ана ағашты, соған ағаш отылаймыз. Мына ағашты. Екі ағаш бар еді бізде бұл. Соны ертең қоямыз, сөйттіріп ана ағашларына келеміз, ағашларын тастаймыз, біз қос жауын береміз. Қалай болып? Бұл? Сонда нормалды болады әзіде, тақалесе. Мына есіканға төгейін бе, төкін болғайын ба? Ана үлкі тас ба? Үйіп қойыпты. Таласың асында. Тас? Ауа. Қайсы? Жайын ба? Анау ма? Ауа. Бірақ оны жаймай қой, мынау өзі болады. Сөйгі сияшке қылу керек, ә? Семет жетіп қалады. Ауа, ол семет ертең мінеге кетеді қой. Жаманға құйылады ғой ертең ана трубаға. Трубаға құямыз. Ерге сияшке керек, айланасына не істеу керек, ә? Әне, бетон. Беті қаппайсың ә? Жоқ, кафельмен қаплау керек ә? Тағын ұзат па? Айтып ә, сені жерде бәрлік кәптің. Так, әнерге ар жақтағы не бар ғой?
мына шырттан деп қора-қора қылып жоқпыз қона немені қаңылтыр менде. Сүйірге астына стяжка қойып жіберт, не қылу керек, а? Жүр көрсетейін. Мықта. Сонда geldim. Şekerim beton kılıcı versek. Yine de nereye deyip örüp koysak da ya. Aa. Ya ananın büyüklüğün değil mi? Ona atkot neler yetmez mi ki oğlan? Kadep kılıyoruz. Kala karasın bu oğlan. Ana üstünde yenge büyük boza da. Kızı pop. Büyük boza sonra sıvaj versek. Ön bir taraf değil mi oğlan? Kepşit bir kıt. Yaka. Yer şalı gerek bulur bu ya. Ne o günü görüşler mi? Neye gideyim herkes eksinler mi? Arran koyun mesela. Neye gideyim be? Bok. Bok. Ola da o ya. Çünkü. Adam sakın beydi. Tüsüp. Adam çekir. Adam çekir. İşte altın var mı? Ya altın yok. Burada çekir miydi? Bu yakın kim kuret? Hani ip paylaşıp koyarsan. Bu gerçi bolar mı kendi? İp çok öyle. Майда майда болып отыр екен да? Әп кетіп те, шіп кетіп те. Сәкен ағасын. Сәкен ағасын намазын. Құртала керші ол? Майдалар ам бар екен де, ішінде е? Жеті де, жетпе де, көріміз. Еті бастайды, сыбап. Ой, енді балалар келеді. Ертең, ертең балалар келеді, оған басылау үшін. Bizki hissat yok. Yetin kilidi balalar. Yet azdan ayı. Soğan izbiskilerini alıp koymuş gerek. İzbiskisini alın için. Ne gerek? Karısı alıp koymuş gerek bir tane ayı kadar. İzbiskilerini. Ben ne bu an? Gözün bellesin. On kalta. İzbiskatlısın. On kaltası. 300 bin bulanı. 20 kalta. 600 bin dolar. Ulas. Armiyeler akşı gidip de o adam. Biz bizim. Biz ne toprağından bulup. İşe kalta gitmeyi onu bilmiyim ki. Baka 20 kalta dik. 20 kaltası 600 bin dolar ya. 600 bin. Ben de bir karita sitesi. Bir karitaya. Bir anda ne yiyiz bulat da. 5-6 kaltan salat. 20 litrelik. 200 litrelik bacakka. Sonra ben bulgap bulgap suun. Суын алады да мынаған шүйегімді араластырады сөйтіп сол бір карита мына орағын кетті деп неше квадрат дейді мысалға бір карита болса бір карита тұрған болса былай 3 метр болса былай 3 метр 9 квадратқа жетеді 9 квадратқа ана ойып қалыпты ене азамат аға ой жерлігі көп кетеді ой жерлігі көп кетеді оны астын астын ұрып ұрып қояды қалың Dostlar, canım zaten uyup kaldı. Ayıp etmişsiniz. Sonra da sizlerle hoşlaşmaya kaldık. Ne keyifli oldu bize. Dostlar sizlerle hoşlaşmayınız. Şimdi videolarda görüşkençe sağ ol salamat olun. Udaç veriniz diye. Görüşürüz.